Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen inut abangphu mate kurupo Hemphu Mukrang lapen Pi Rasinja aphan kardom kardi lapen kethok kejir inut kethekser akurupo aphan kachopha pon do. Alangli men lake Phu Babu Bey, Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong. Lasi alangli sonsuri asai chibikok pen ilitum a studio microphone along vang pen nangni tanglo. Lasi Phu nangliphan Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Kardom. Tangte Phu, pini nangliphan nangkachopha pon lake ilitum Karbi akhei ha pirthe plangrap pen non an ilitum Hemphu Mukrang lapen Pi Rasinja aphan kardom kardi lapen kethok kejir labangso aputhak chingki chethan aphansi nangliphan nangchopha ponlo. Tangte Phu, kechengsi nangli labangso asai komantu ahut pensi nangli kechengdunlo, nangli atok ano radio karju arat aphan than pon-ikji ma? Chokji. Ahoklo, pini ladak Akashvani Diphu dak klemrappet kadokave korte atum aphan an sitame neli ning kangsam akardom pajir-iklo, lamthe the thanthe aphrang. Lasi neli ke kechengdunpo abangke ajir ding-olo. Athe neli ke aphrang pen ta aron barim binong tema. Ha bihek pen sitame neli po atum alongsi lapu Nanma Segarkli alingsi neli dunbom. Neli kechengdunpo abang ha bihek penlo. Segarkli ok chon theklo pu pen ke kechengdunlo jo. Kechengdunlo. Amatsi apor ta chethan thekthedetlo. Kalang. Mepik alam lo Phu. Tangte nangli hem angtar pen tong kechengdun ma mate akaprek ase ilitum kelangdam pulote, kardom kardi kethok kejir lapuson akaprek kaprek dopik. Tangte nangli kopuson pensi kechengdunlo? Neli ke hem angtar penlo. Hem angtar neli hem along neli po dotik, neli po along cherapdunbomlo. Ako non neli po avedet neli kakleng atum do. Neli kakleng atum along cherapdunbomlo. Ako neli non dak Langlokso, Ronghang arong neli ong amen ta cheparno nangkokpo. Segari Ronghang pu dak sopinso ave, soloso det. Amatsi dak dodunkok ta neli ong atum hem angtar ta neli ningkan kethom phli lang ke-otpi. Amatsi non dak vangjui pen, dak non Diphu kedo pute neli ladak abangke arklikle la Chinthong Arnam pu volok ase he. La-ansi charkli chot, seta apor pen hadak neli ketum alongsi charkli pute neli hadaksi chedunjui titi. Oh, daksi. Oh, ha hem. Ha hem, hem. Ha hempi. Hempi si nang. Oi, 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 oi. Mepik alam lo Phu. Tangte nangli ke lapu-an ajak keding si non keklem lapen non ta klembom lang. Tangte ilitum chelangdam sinang labangso ahin ilitum akhei kaprek pen pangbardam pulo tangte kopine kechokche lapen kelele lapu ke kali tema. Sitame kopine kachelang prekjek lapuson ilitum thekdamlo. Tangte, Segarkli akurusar pulo tangte hem angtar punoi lapen kaprek kaprek ase punoi. Tangte penang akurusar atum mate ilitum non ketheklong kacheparjan akaprek kaprek lapuson lapen apindeng lapen a-ot adur. Oi, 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 oi. Tangte kurusar pulo tangte kolopuson ahutsi kedo nangji lapen Arnam aphan kachongduk mate kachardom ahut pulote kurusar helo ilitum ke akenangsot neilo. Aho. Tangte a-ot adur mate kedo kethak pindeng sumpot labangso aputhak nangli radio karju arat aphan than ponji ma? Labang ke non neli kachinidam ateng le kadokave ta kroilap nangji pu ke kali he. Sitame neli kejongdamji pu abang ke lapulo pen non neli klem ta klembom. Kurusar pulo tangte ase aling. Ilitum la kangthirjir kethe tan ase. An abang ke thekteng hu juno alam kali, aningve hem asor along ta bidundedet si akimi. Lalo ison. Ison abang ke adap choche junji aphrang lang chinglu chepangthirsi arkli nangji. Lalo ison. Ako ison thu abang ke pindeng. Non ahut ke abang pen abang ke kachingthang pupu ta kachingthang pu ke junopik hang ya. Kalang. Chepindeng pu helo. Kachepindeng pu nai. Labangso kachepindeng a-ot abang. Kosonsi enai ma abang ke ilitum ke Segarkli ke itum kachepindeng a-ot ilitum ta aphrang pen ta do. Non ke ilitum Karbi atum along recognize ne det amatsi enthap re. Neli kepudamji pu abang ke ba kethek amlong abang ke aning hang aling. Pen hala a-ot abang ta son thakthak. A-ot abang ta hor kejun aphan neli kepudam kali. Kalang. Muthe Karbi ahomaj along ason ke henodak pu aphansi neli kejongdam. Neli kepudamji pu abang ke kethe tan ase, pense karkli pu an abang ke isivet lo. Kecho kejun ta chere chet nai. Kalang. Athe non ke ilitum labangso kecho kejun kachere re pen Karbi akhei aphan ahokpet arnam pu kebon abang avedet ma pusi neli kethek amlong rong. Athe jasemet arnam aphan kekroi ke methang kecho kejun ot pen kedo kethak kachepangthir helo. Kalang. Aphrang phrang ke lapuson ho, kese rong angbong lo alon pon longle. Lo arjon pon longle. Lapen theng aphang pon longle. Methan a-ok, chainong a-ok lahai cho longle. Kedo kethak chepangthirpik nangji. Anlote tikeng nar pen ta chelemrui halaso ahut. Lapu-an. Lapen nang hem angtar abong je sanjok pen kesung binong lo nang nangrap nangji pulo tangte thengpi ta purai rai det. Te non pi apot avedetlo. Lake ilitum kecho kejun, kedo kethak, arnam aphan kroi pememedet apot pusi neli ahin pen kejongdam. Ilitum arnam ta kedo kethak kecho kejun a-ot adur jongsi isi a-ot ateng pen itum klemlo pulo tangte non amat sitame thengpi pudak ajakong dolang. Neli kethek amlong abang ke. Lasi, jasemet ilitum keklem nangji abang ke kurusar atum a-ot abang ke se karkli ahut hor ingri kertang. Labang ilitum aron thiksi ingridet pute kurusar aling kali, laphan kejor nangkok, bisar nangkok. Non bang ta lapu ke DC aling kalilo, OC aling kalilo, kechokche pute chebisardet ke. Kurusar lo apot pu langret pute ingtonret pute kepulo lake. Yo lalo he. Lalo, lalo. Hala kecho kejun jongsi cherere pute arnam ke ingthir jir si inghuji mati hoi bang along. Kalang. Sita kecho kejun jongsi tum vok vok, tum plak plak, hor ingri po ha konane pesap kori along tong vok pulo tangte aphu aphang te chinglu hetpo. Kosonlo arnam ilitum aphan ke ahokpet ajakong nangpi unji. Lasi pini abang ke ilitum abang ke Karbi arnam heno nei pu ajat abang kali, ilitum ke-ot kelem atum abang, kerim atum abang thekthedet amatsi itum aphan arnam abang nangpangkrevi nangnak. Sita dolang non ta, itum aphan nangrailang. Nangraisi non ta ingthe ingkroi pen lok, dawai daru non ta chepareng plup. So su sorlo atum akeso ta pulo aron atang pen si chak chot anta kereng ajakat ta dokok tang ke. Ta la alam et abang ilitum abang, lahai abang pangthir nangji pusi neli ahin pen abang mathadam. A-ot abang chelar chet nangpo. A-ot abang chelar nangpo, apindeng abang do nangpo. Nse karkli ahut apindeng do nangji. Kalang. Lata habit ase dui krai abang lapu thekthe. Hala ke hi-i aphansi kethok pinak apot, lake chepindeng pon aling ta chok. Sita ahokpet vur kematha, than thetan thetan ase amokha abang ke apindeng do nangji. Kalang. Mepik alam lapu nangli kethan pon. La ilitum akaprek alamthe damde aphrang mohet nangli kethan pon along neli puthot vangthupo. Tangte la pindeng lapen kachepangthir nangji pu alam nangli pulo. Tangte ilitum penang akurusar atum aphan lapuson ta thekdun long. Kachepangthir ke kachepangthirlo tema. Sitame lang chinglu lepo, tuluhi alang charsi piphrui piphrai po choklo, lang chinglu atenglo lapuson ta penang atum keklem lapen klembom atum ta do thai. Oi, oi. Tangte halaso aputhak ko-an chok chokche nangli thanji ma phu? Lata chethan nam nang. Lata ilitum non ta pene ahormu ta do hedi. Kalang. Lake original, lake duplicate, lake ek nombor, lake dui nombor. Lapuson do do. Ase karkli ta ek nombor, dui nombor dokokpo lake. Dokok. Original pute nang chechak un nangpo. Nang arnam aphansi kelong nangji le pu tangte, nangri nangkeng klemkle pen ingsam jonghe, ingphat nangchek jonghe, jonghe tomon the, jonghe arve the ta. Luvi losor si dothip si arnam amen sinti nangji antik te longle. Pulo tangte la kangsam kechechak selet tunlo lake dui nombor pukokpo he. Kalang. Labang ke ahokpet pu abang neli jom thekthelo lake. Labang ke kekroi arnam aphan kekroi ahokpet kalidet. Kalidetlo. Muthe rat along chepaklang. Aw netum ta jo lapuson karkli aron pu aphan anvetlo lake. Sita ahokpet arnam aphan long nangji pu abang ke kalidetlo, parbip chok abang kalidetlo. Hai ke bai, kam keklem piso kemen ahut le hala arloso long nangji pupo, rit dampo, mek yang nam re ayat he. Arni kangsam mate amoi keso nangchepaklangpo ta kalilo. Son ayat dokoklo. Kalang, mepiklo phu nangli. La kepaklardak apot lasi. Labangso aputhak abang ke non ephrang kevangji kurusar aning kehang atum mate arnam arni aphan kachepame aning kehang atum ilitum kachingki aputhak arju pensi chinipo pule itum kroipon lonang. Tangte phu ako puthot vangthu nang. Se karkli pulote inut akurusar along ke penang atum ke kacherapdun atum aborwa pu do di. Aborwa do. Tangte la aborwa atum abang ke la kurusar atum along kopuson sonsi kacherapdun nangpo phu? Ingthirjir ingthir-et pen lapuson aputhak alam ta nangli thanji ma? Aborwa. Aborwa atum ta laso atenglo kangthir nangpo. Sitame adap lang chinglu chot, latum abang ke kipu par alam kali, ingho juno alam nang si apiso along bidun longledet pu adan abang kali he. Amen halasi otji ke. Kalang. Sita chepangthirdun abangke adap lang chinglu nangpo. Thek asonte choche junji aphrangsi arkli nangpo. Si kethe atum ke. Apotsi nalo suni si karkli nangji pute adap sa kejunpo abang junlong. Kejun abang jun pame nangpo, tahan an abang kalilo lake. Ke la borwa pu keklem nangji abangke hala kurusar koson ma ketoi, laso atengsi klemdunpo. Mane angthun ave aphan. Mo aphi angthun ave aphan. La kurusar abang thilot lote hala otphitji aphansi bang borwa kechibi tekanglo lake. Anke kote ketam sop kote jala aphan hodai kokpo. Mo amen pudun chot. Anke hala abang ta theklo, aborwa abang ta amen ta theklo. Sita amen ipu ahut ke akurusar si pu nangji. Akurusar vek si. Thek sita hala si pu nangji. Mo ne pini pen ke nangsi on koklo tangte amethang charklipo, anke amen ta amethang si pupo. Nangli abangke non akuru pulo, neli abangke bisar alam borwa pulo tangte. Oi, oi. Neli le nangli kopima keklem thek-et puvoiphit sita hala amen abangke nangli si pu nangpo. Neli si nangpudun nangji. Mepik alam hala lapu. Thek pu sita amen thek-etlo pu sita aron-et ke pulongle. Pulongle la athe, kuru kurusar aphan kiri ale si avedetpo lake. Kalang. Akarkan binakpo. Karkan binakpo. Apotsi amen abangke kote ne tam-etlo pulote to amen nangchipunoi pute kurusar amen pudunpo. Sita la ta pangdeng hini do, tiput chara chok-etlo pute amethang chipulonglo lake. Todunlo nangli le methang chipu-unlo. Neli jongsi nangli along pen. Oi, oi. Bidi sore nangli jongsi hukum nangpi-etlo pute, oi, oi, neli le chipu sita. Chipupo lake. Hala todun lun chotpo, pine the theni bak kelele do pute pakeng chot met. Pakeng chot. O dak abang la pulang kokpo, pakeng chot met. Sita methang chipu-unlo. Sita la angdeng pipe se ke amen ke pulonglelo lake. Ba kurusar abang thur un-edet, tam ta un-edetlo pu abang lake arju am chekpo. O un-edetlo pu, pudet noi to pute abang. Lale beleklo lake. Mepik alam lapu. Tangte ilitum puthot adunthu chethan damthu sinang. Ilitum se karkli, di? Se karkli mane asitin itum ahem angtar punon, ba kaprek kaprek punon, lapuson apor tame kithik lapuson do ma pu. Hem angtar la peng Hemphu pen danglok, mo chojun chuku. Ilitum ke halaso ahut abangke apor jong damthippo abangke ave. Sitame apor do, sok kerot kerim tanglo pulo tangte lapu-an ave. Ningkreng ningthi. Oh, ningkreng ningthi ahut. Ningkreng ningthi ahut pulo tangte hem angtar, rit angtar charklipo, adam asar, lasi ningkreng ahut sang longle ke. Chojun chuku ta halaso apor si onglo, rong ke rong op ta halaso apor si onglo. Sita halaso ahut apor jong damthippo abangke, itum along neli non damtang thek kethek un-e. Sita la ningkreng ningthi pu-an si pu am chotlo. De December pen January, February asong bong along lo. Mepiklo. Tangte puthot ilitum chethan damthu sinang pu. Penang atum ke la se karkli ta angdeng asap kachinine lapen kemanghu penang kacharju lapuson ta do. Penang atum ke bisar alam ilitum dhorom alam ke vanve he. Puvoiphit sita kachinine apotsi bang ta nangkarju. Kalang, kalang, kalang. Penang do, lasi la ilitum se karkli along Arnam aphan kethok kejir, lahaihui lapuson angdeng angdeng dopik. Kalang, kalang, kalang. Tangte lahaihui angdeng tame nangli ahin pen thanponji ma pu. Labang ke pulo ma ho pudamji se karkli ahut pine him kipri abang pen chinine tahai. Kalang. Lapen isi pudamthupo aphandar non ta neli ta karjulong dodo. Soilo Arnam kangthir pule ahi aphik pilut. Lason ta dodo. Angmi iphu nangji pu amat kololo ne angmi ta ingvaivedet. Bong ke marthu koloson abang ane parvivi pare lahai aphuthak. Lata chethan damnang. Ta non neli ke research kelongtang pen along along akesar atum pen karjulongtang ateng pulo tangte se karkli ahut vo angmi kiphu a-ot ta do. Hala habit ase karkli ahut abang ke thekte arvengpi kephu phedet achok. Arvengpi henlo pirthe kangjar-i man ahormu lo lata. La aphu arurang kepangjok nangkok an abang ke ase an abang ke arvengpi phu melo. Ra isi alam hem angtar karkli pen danglok, vur kamatha. Than ta thetan thetan karkli atum an abang ke arvengpi phu me. Ta nane habit ase tangho, ai ko pene klibup kliphak ase tangho, pok chukor aren tangho, me keso aren tangho pu lahai do-o mati ho. Do-o, do-o. Halahai abang ke angmi so phu pin pin po lapu-an ave. Pen kopi apotsi aphek abang hadak bat nangkok ma abang ke, abang pen abang ke la adovan along bat bepo, belek alo thaksi batkok titi de pacha. Kali lipu de abang pen abang ke lip pithu et po cham et lapu ta neli thek-an lo. Ta neli ladak kesar atum pen karju kethek am thulong abang ke lapu ta chokche. Aja noi ta hiji mimi sita a-ot lo. Si Arnam ke, ilitum Arnam kereng ke angsong si do. Hala ke nangsundun plut dak nangtodun buibe. Mo pen neli pule borwa pu ason athaksi dak dep devo aphansi aman ke kepate. Apotsi latum ke depdepo pulo tangte hi-ilo. Hatum ke toipo latum si nangpasoji. Hi-i pulo tangte nangli mathatha, avi aphik si dorkar latum ke. Kalang. Chitim aricho aphan si kethok nangnak ilitum mathadam pulo tangte. Latum ke avi aphik ave te, aning si arong re. Apotsi latum aphan pidetpo, hala arnam kangthir aphan kipithu abang ke lake ilitum ke angthin phi pemeji, anta kangthir si boji, lake hala arnam apharman la. Sita laso avan ke, la hi-i avan along jongsi batbe pute netum arkli-etlo pu abang ke, netum aman longlo pu ke, laso ok akangthir, an akangthir, aman hadak than namdedetpo. Along kaprek si la, ahi aphik along birong pulo tangte, laso ahi-i atum ke, ba depdepo atum abang ke, along kaprek si dorongpo. Sita dak amatsi bi pulo tangte lake, hi-i angno amatsi hodai damlo, laso depdepo, laso than arnam along amatsi hodai damlo, apor abang si latum abang si than nam longpo pon ke. Athe kecho ke latum abang ke ahi langlelo, ajat langlelo latum ke. Apotsi hi arnam therap pu pinak apotsi ilitum abang ke jasemet ke dak ke than arnam aphan si kepaprang prang. Hala arnam kereng pe, hala aphi akangthir henlo. Sita laso avan along si bat undedet. La ahi aphi kebat ala avan along si bat undedet pulo tangte halatum ke than nam thekthedet pon ke. Longle pu kokpo. Nangtum aphan nangpipedet pu kok. Lasi halatum ta long nangji. Lasi isi ako la aphi sakhi theng anthupo. Lake hu dak angsong non le sining kangder le isi a-magnet ason dak thak he. Isi kachingsi ahormu dolo la thenglo te halatum agom longpo. Puson si neli ke, kesar sar atum aphan karju. Asirkep sirkep pulo te la last lo paphisi lo. La thenglo te laso arki hadak arjulongdetpo. Kachingsi adim dolo. Kalang. Lapusi ini neli karjudun long he, ta neli ta bang along si, karju thap pu ketong thap chot seta lapu helo neli kelong ke. Lasi, ahi ke arnam kangthir le pura pipedet pulo tangte hala hi-i atum abang aning samsedetpo. Dak ilitum aphan nangpaso atum abang aning samsedetpo. Hala kangthir an pichot pulo tangte. Ako la pichot hala akangthir abang pithuthedet pulo tangte hala arnam atum abang ako aning oilipo. Yo lapu. Lalo pu, mepiklo nangli kethan pon apot. Tangte ilitum neli puthot laso along nang-arjudun thupo. Alamthe abang ke lapu helo. Ilitum non aphrang pen langdam pulo tangte non akai abang ke ilitum karkli kaphejo anatthu mate Hemphu Mukrang Pirasinja kardom kardi abang ke ilitum akhei nangjumbom asonsi theklo. Avedetlo. Laso ajoksi ilitum non abang ke inut akurusar si arnisi along palong ni palong thom, palong phli, palong pho lapuson ta keklem nangdo do. Tangte nangli jongjong pen kemathadam kopusonsi labangso anatthu keklem aning kehanghedet mate kopusonsi lapuson anatthu kapachingthurji lapuson aputhak nangli ahin pen thandamji ma? Karbi akhei karkli kaphayo binong lo. Puvoiphit sitame non akai ke chipudam pute chesorsar nang na. Kalang. Sitame mondir kardom pen danglok. Kaprek kaprek aron kopi pusi kedam re. Henopiklo ma se karkli abang. Mane kosonsi, ning kehang thupo. Ta keheno ke kali. Labangso aphuthak. Itum keklem sungchet he. Sitame non neli abang klem klem ponpo. Karbi akhei atum pen itum chethanlo. Jasemet et habit ase ke, vur kematha karkli chot ke isi akhei reng un-e. Ahokpet hem angtar, chojun choku pen danglok, peng karkli an dovek nangji. Dovek ave le pute, Karbi akhei la, Hemphu Mukrang arkli chot, kopine, habit ase arkli chot abang ke laso akhei rengji. Apotsi, alon abang pithek nangpo ilitum. Kalang. Alon pilo pulo nangte ilitum along ke katji atum kat kelo lake. Si kopuson lo alon kepi nangji abang ke jasemet et itum labangso se karkli si alon pijot nangji pute neli kemathadam ateng abang jasemet Barithe karkli abang alon pi nangji. Anote halahai vangpo. Labang ke ilitum bisar alam arnam kethenei lo. Arnam kethenei lo. Hala ave te isi akhei pu plang un-e. Mane habit ase arkli aret chot ke lake se arkli atum pu chotpo te isi akhei pu plang un-e lake. Kalang. Hemphu ase, Hemphu Mukrang arkli aret chot ke isi akhei pu plang un-e. Athe jutang kreni Barithe karkli alongsi dokok. Nihu hadak si parjuji ke. Nihu parjudet apotsi piso ke-en pen danglok ha nihu kechiri anta hadak ingthum mesenpo. Tirim tiram ta hadak si parjuji ke. Sar anthok pu do. Apotsi monit kithi kejang pen beng kedit hak karhi karji anta ilitum hala tirim atum ingthum mesenpo hadak si do. Chojun alongsi do. Chojun alongsi do. Habe pinpo recho atum sitame haladak si parju chot. Chojun jongsi arkli abang avedet pulo tangte habe pinpo recho rong asar ta ene lake datum dorma ulai thai ave. Aman si avelo. Lo avedetpo lake. Hemphu Mukrang habit ase pen arkli aret vur matha aret chot pute isi akhei pu avedetpo. Athe halahai joike pupo. Vur matha chot na chok pupo. Prai bhag vur matha aretpo. Baritharkli abang avedet pote halaso ajutang arnam abang chirui phitpo lake. Anke itum isi akhei pu abang pu-i dam un-e, jutangji atiri avedet. Kalang. Si laso Barithe karkli abang ilitum abang alon pinangji abang ke non neli klem klembom. Labang ilitum alon pilo pote hu lahai ase an ke lake alon pi unlo lake. Amatsi labang ilitum alon pi thek nangpo, paphereredet nangpo. Non ke prai bhag atum abang ke labangso Barithe aphan kaphere ke Longhong army rotpo, non ke ador sudak mati ho, jon ta suri pho. Longhong army rotpo, avur nanglero. Chiklo jon bak ta thilo. Thilo. Kelong thekthe tung la suri pho poisa ta ingdat. Ha, ako ri thulipo, army rotpo, chiklo jon bak ta thilo lipo. Hapu ke karkli nangpo. Laso kaphere pensi kajui titi abang pen. Abang pen abang akurusar hor jun re. Chingki ta heno, thang ta heno, hapu aphi aphan ington thop thop. Chebhong dutpo, lapen ta kajui titi. Hala kachotoi atum aphan si. Oi, oi. Ko meme heno no pu thurong. Abang pen abang ke ako lason ta dothu, hor jun re chebhong he sita hem akam klemkle, asi kadang rire. Ula oso chingkep ling, cholo so abang ansi, bor-i chotpo ha karkli yut abang ke hor dorde han ave, asi kave adang avepo, lo han pachingjok langpo, ningkan kep ta chojunjepo, aphi aphan hem angtar the pachoipo. Aro kaprek ako kajui lipo. Labangso kepajokji aphan abang monit atum riredet. A solution abang riredetlo. Labang ri nangkok. Si non ini netum nang neli klem klem ponbom. Lapen laso hem angtar kerim atum kejoike pen kopusonsi kenangji abang ta non neli rim klem ponbom. Non nangli son sita aya le chethan tame nangli ta karkli kephajo aso lo. Kalang. Puvoiphit sitame nangli hem along abang ke hem angtar the kebitan un-edet tahai. Ante nangli konat laso hem angtar ke the kebiji ke ha nangli hem pi chedam nangkokpo. Kalang. Hadak sitame nangli ik abang hor junpik, nanglitum keso ta nanglangledet tahai ta nongti. Lason sitame kejoikeji aphan konatlo pulo tangte ilitum abang a center abang do nangkokpo, aklam abang do nangkokpo. Aklam abang dosi hadak ke-ot thip abang do nangkok. Pulo pulo tangte nangli hadak hem chedundedet sita nangli noksong along chevardun chok pen, voijon chepon pen, bur chemathadun, lang charsidun prui lote nangli ke-ot atenglo. Chokdetpo. Chokdetpo. Hadak hem le chedunde le ponverlo ke. Karkliji ke nangli itum si amen puji. Kalang. Ako dak sitame bang akurusar atum pupo. Pen lo han dorde te bang a committee itum ke pathetanpo, a committee bang klemdetpo. Klemdet. Pathetan apotsi itum bang ke labangso ase karkli pathetan apot abangsi bang along ta ako receive bonai de churung um thulong lang, non kirung kere kavarsai ta do. Anke amonit ta do-opo apotsi kaprek kaprek akethe keding aphan chohang longpo pu netum ke se karkli akhei lapuson henlo. Lapuson pachetak mesenpo. Amatsi thetanlo pulo netum nelo pute a-holiday de hang mesenpo. Isi akhei. Isi akhei kosonsonlo pute dak jutang do, juba do, jutang pute arong asar ta jutanglo. Habe ta jutanglo. Pinpo atum ta jutang, netum sob parju-etlo, dak amatsi thekdak. Lasi labangsi neli kemathadam. Jasemet et abang ke ilitum abang ke habit asi vur kematha alon pire chot ke isi akhei pu pudam un-edetji. Kalang. Neli mathadam ateng abang ke sita prai bhag atum matha koson ne he. Ita ahokpet itum la ketheneipo asi lahelo labang paklarlo pulo tangte. Anke hala habe pinpo recho atum ta aman abangsi virvelo lake. Hala komane akurusar le hor ingri rong ta dak ingri rele upai velo lake. Rat pen pina. Jo lapu jo. Amatsi laso dambom dambompo, akejoike dambompo pulo tangte mo isi ase karkli si cheplangdetpo. Mepik alam lapu nangli kethanpon apot. Tangte apor ilitum jumpik voiphit sita ilitum so-arloso atum kopisi keklemdun nangpo, la tame nangli than pachiniji ma? Se karkli along ke ilitum ahokpet la non mo pen ilitum chethanbom Barithe karkli along ke so-arlo atum ta cherapdun nangji. Kacherapdun nangji ta se ketam ta kali. Kecheng, horphrang ketun, tundun nangpo. Kesik kedang, sikdangdun nangpo. Lasi hala dak basapi ta aman long loklo. Basapi le aman longdunte so-arlo atum aman long ateng. Kalang. Apei lo gente. Kalang. Jo lapuson jo, lasi ladak cherapdun nangpo, chetudun nangpo. Athe jutang kreni dak dokok pina. Lapente banene vur kematha tangho, peng karkli tangho pu anta cherapdun nangji. So-arlo atum ke cherapdun nangji aron lo lake. Ketun kedang keli kebak. Lahai cherapdun nangpo. Athe sopinso so-arlo cherap petpe pute isi ahemtun ke plangsi un-edetji. Kalang. Kalang, mepiklo phu. Tangte ilitum apor alam ta dokok apot. La ilitum kachingki kachethan angbong pen an tame akaprek la radio karju arat aphan nangli ahin mate nangli ning aklong pen kopine kethan damji mate kipu dam kangtung lapuson alamthe do-iklang ma? Neli ahokpet radio karju arat atum aphan kachini kangtung abang lahenlo. Neli methang akhei, methang ahavar, methang Karbi Anglong aphan neli mek ave no ave, voiphit sitame neli chinghonpik hangjang. Lapen nelitum Karbi akhei pulo tangte kopi arnam pensi nelitum isi akhei kechipu-i ma abangke kadokave Karbi arat atum sitame labangso akarkli abang iri nangne pusi neli pudamji. Kecheng ahut ke bang ta sungpik hangjang. Kalang. Hindu atum ta Ram avatar ahut kithi ko-an lone. Christian atum sitame Jisu non ilitum, hala ta ili polo hala ta arnam ke. Ko-an ne bang. Ilitum arnam ahut sitame lapuson athak si ilitum ta chepaduksi methang akhei, methang adhorom, methang ajutang chevarvedetlo pulo tangte methang Karbi akhei aphrang dam unji pusi neli ahin ke kadokave aphanta choningri dam. Methang akhei jangsi kachinghon binong pulo tangte pini, kaprek kaprek, ilitum along pen kekat atum sitame neli pudamji abangke chok, madu arnam aphanta kroi ta chok, nonke monit pirthe nangkechan akai pina. Voiphit sitame halatum aphan abangke apor ateng pensi lang amchot nangji. Sitame ilitum ajutang ahut abangke kaprek kaprek akorte angjir atum sitame jutang kecharlidun abang aning hang nangji, lapen dun un nangji, dun un-e pu abang pupedet nangji. Labangsi neli choningri dam ingtung. Lalo pulote itum Karbi akhei ke India adang along sitame latum ta isi akhei pu abangke a-holiday ason bitan pulo tangte thekdakpo, chesong mesenpo. Ladak isi akechesong atovar lo. Lapen la jongsi bikoklo pote kadokave atum ta chinipo. Chinipo. Lapen la chininedetlo pulo tangte ilitum Hemprek le hang sitame hadak isi alam Bharat Hongbidhan along ketok do, akhei the tan aphan phe le pulote kebak ta. Non itum la segar kli chojun chukur ta ilitum chini ke. Osomar aphan ke isi alam tangta chok, tangte ta chok lapu-an a-system si kedo. Seta arleng kethe aphan pute paphrang tha puji. Paphrang tha puji. Son athak si ilitum hadak ta lapuson lo. Isi akhei ke jutang pensi klangchot. Kalang. Jutang jongsi ilitum pangrumre, thek abang sitame isi atiri rire le pute lake isi akhei pu kepu un-e lake thekrepre rep pulote lake mo padu pada ke virdetji. Kalang. Non ta ilitum ke jutang ke orotum aphan chingrum abang avedet apotsi Karbi akhei ke non pusitame labangso jutang pu ke Karbi Anglong anta recognize un-e pusi neli ke pudam ronglo. Athe theklongledetlo. Bang abang ke Durga Puja pute isivet Durga Puja. Eid Porob pusitame bang ke isivet. Christmas pusitame isivet. Ilitum abang ke se karkli pu abang ke nangli karkli non cheklok, mane karkliji mo nangklang, mane karkliji abang ke ha barikha chete. Anke koson le isi akhei pu kechipun. La anta karkli abang kompik hangjang. Apor prekjam. Apor prekjam. Lasi neli pudamji abang ke akeme atovar ilitum ta karkli aphan alon pisi isi akhei pu abang cheklangdun nangji pusi neli ahin pen kadokave aphan choningri dam. La jongsi klang unlo pulote ilitum Hemprek kachesong along sitame alanglitum kethek kere atum Hemprek kachesong along ta isi atovar dopon, itum ta khei kangthe, itum lahai a-ot adur do puta alanglitum abang kachesong abang joikeji. Ansose ajakong chelong Ansose ajakong thepo. Lasi ilitum kadokave arat atum sitame la ta isi kachesong atovar lo si bor-idun nangji, kachingrum abang, kachili kachepat abang pakomsi Karbi akhei isivet kedun nangji pulo tangte, kachingrum abang si dorkar. Kalang. Mepik alam lo phu nangli kethan dam apot. Lasi ilitum kachethan nangji alam ke dopiklang, kelele ta dopiklang thai mene. Bang sarsar palamthe asonsi him ke tok ong thu ong po bisar alam si. Bonsitame phu ilitum por alam ta dokok apot. Kalang, kalang. Kenang alang alamthe an tame itum iphrang kevang le ilitum chingki pon thubom nang. Tangte pini ilitum chingki chethan ajai mek ke pan le ington pon ikok nang, nangli ta ansose klem me dam me lapen ithak songsar recho atum Hemphu Mukrang adak nangli keklem along an tame ahirjume nangpapidun thubom nang phu. Tangte ilitum chingki chethan ke pini la-an le ington ikok nang. Kardom.